Nuki fofola le liki, te mori fa ya whakapapa. A whakoipō i te tātou furi ko whamini te tau i le whanene. O whai pe whati mai le tamana le nei, tātou kus whamini tasi. Te ka pau e tō whamaopo i le whanene, o tō putari e, o tō au whaktasi mo se konga o whamini te kaunga mamai le nei. O ia i le whiawhile nei, o whito se vaenga fu e tasi mea fofola, tari e smawhai te kaunga o whapipele i le loto o tangata le rukele nei. Ngā tasi ki fofola ria le tua, ai ko tupua mo ne furi, e mawhai ke anga ia o whapipele i o tō loto i le whiawhile nei. O ia ko whito was ngā vaenga i apokaripisi. Apokaripisi ka pite oru tupu tasi, i ono vaenga whāna. E patua whene e ki ai, e solsolo ilo e ia, lo i matafuri me rato mata. Se le a este mau waloa le mate. E le a este mau waloa se tangi, o se launga, o se mamae, tari e kupuri loa a ua kinea. Amen. O ia ngā vaenga nei, e tua yes kong tosi e masau iai, o ui ngā mle atulang fō. Siko saele ria tatou i larkele nei, e tō saele, mo se amanaki marie e iai as taulanga ke tātou furi e maori larkele nei. Siko taulanga le nā, ari ia nufo furi tangata larkele nei, mo se amanaki ki ai ke kaku ki puleanga le tua. Siko puleanga le tua, ari nei e pati fofole nei, ari e le atulang fō. Tari ko ngare ria e fō ua i ne furi, o ngare ria e puleanga le tua. Siko puleanga le tua la, e pati ai e nufo lo tātou le tua. E liliu no le atua ke tātou ko tātou atua. Si liliu no tātou le atua ko ana whanau. O se kalasia nasi ke tātou atua ngā iloa, tātou saale larkele nei tō iloa, e iai as taulanga mora tātou saale larkele nei. Ka pau kule ia, e lo ina ia, pe saale ia, pe anu taulanga whea, kule nei fofola le tua, whamao ki ai, kol puleanga le tua, o ngane e ria taulanga ai, tangata furi maori larkele nei. Se pati i pule le tuala e solsolo i loa ia loi mata o tangata furi. Si te au i le whiawhile nei e smawhai ka koa ngā tō le mamae nā me loto o tātou taktau tuk tasi le whane nei. Ngā tasi ki whawhara le tua, ngā tasi ki le tua, o ia ri e mawhai ke anga ia o solsolo i a loi mata o tātou i le whane nei. Tari e i ngare ri e tō taulanga tō saale ki ai, i lon pule anga ri le turangira, e anga i whakapelepele i an whanau. E anga ia pui, te anga ia o opo an whanau, te anga i whai tau pautu mo an whanau, te mautu mau an whanau an whiwhia. Te pati ai, i ne ngā vaenga, e sonsolo ilo ia loi mata, me rato mata, te le este mau alo le mate. Ku pule anga le tuala, ngare ni e tau saale ki ai, taulanga ni ia, le atulanga ni e tau pati ki ai, este mau alo le mate iai. O ngare ni nā koe, este mau a le mate iai. Si whiala ka tau visiri, o le ake tau saale ni larkele nei ti tau mate. E au ua na ngari tato i le twhale nei, na pati le tua, na kei tupu me le furekele, te kei te lili uro o le furekele. Rona uinga, tangata furi larkele nei saale, e tonu ke whakalaka i le mate. O tangata furi saale mauri larkele nei, mon whasinga le furi e whai e larkele nei, e tonu ke whakalaka i le mate. O tupu me tau urua ki matua, tonu tonga iloa, me i atama mo ewa, i laanga sara laanga na la vilo ki ai, o i na tonu ke whakalaka furi ai, a tangata mele mate. Ka e ko skalasia ke tātou, whatu whiwhia ke tātou le whiawhine nei. Tai i pati pule anga le tuala, e ste maua le mate i ai. O le mate pule anga le tuala, e la vaa i ai. Tai ko pule anga le tuala, ko pule anga le malo. Sina i ai stasi na au ki larkele nei, na malo i le mate. E mga au i mauri larkele nei, na mate i a tina, na tau tua ke i mele kau mate. Si e kole ingoa le nari e toa ngā iloa, na toa tasi e ia li toa ngā iloa me fofora le tua, o kaku me le aso nei, are ia o Sesu Kristo o tato whamau. Tari ko Sesu Kristo na mate ia, tine tautua ke ia. E ea whatato i a whamtosi mo whea, kaku whea mo whea, ngā tasi ke le ingoa le nā tasi, na pati na tautua ke ia toru aso, na tautua ke ia me le kau mate. Si kone malo le nā pati iai, i whaksai, ka mata whaksai ke tātou i larkele nei, ari ia le pule amari le tua, e stoi maua le mate iai. Si li aso nei tō mau iai, Sesu Kristo, hoi ari na mau i larkele nei, na mate e tin tautua ke ia. Ka mata whakasai ke tātou, ari ia, kore ia e tui ke Sesu Kristo,
e mauolo ia. Ale, non whakapale, e mauolo e puleanga le tua, tia no whakatasi le tua, i non puleanga. Tali e nga alo whalasi e le tua ki malamane. Na sori e nga alo fuatasi, o tupu kostasi fu ke tui ke te ia, ke aua nā mate, kaya ke maua e le mauri le ngata. O le nga le ingori ia, i aso nei tō mauri, tō whakatasi iai, ari ia e whiala ke tō whawheofia i ki puleanga le tua. Ari le ingori ia o Jesu Christo. Tari na au e gila kene tine pati e ki tātou, i na kotsis pūre na whawhora, e lasia i na whoanga i whare luk tamana. E lasia i na whoanga i whare luk tamana. Tiku wano ni, tine pati e kau wano, te kau teu teu i la prasi ki tātou. Hoi e le whiawhile nei, e tō iloa, i le ingori Jesu Christo i tō mau i la kele nei, e tō mau ni la prasi i puleanga le tua iai. Ti e tō whanaki tū mau ki tō ariki, tari ko tātou atua, koi aria, e tau kau tū mau tātou, ti e ma whamakeke i tū mau i tātou, i ngā te mine i tō tau mo ngā whasinga mai. Ti e pati ai, e stu mau aro e stangi, mo se launga, mo se mamai. Tari e kūpūri lo reu rua kinea. Koi e whamiri katoa i le whiawhine nei, koi e ko puleanga le tua, e whoou ne e fūri i puleanga le tua. Tari ko ni mauri a where nei, tō mauri le neila, e pūri lo ai. Ko puleanga i le tua la, e pati ai whoou lo ne fūri. Estu ia i lon launga, estu ia i lon mamai. Tari e ko puleanga le tua, e anga i taupō ni whanau, te whoou ne fūri i kāinga le tua. Te kau te whakaauki i le tamana le ne oku mawai le nei, i lapu kapu ki le uktari, i le asongu, kau anu whakele ki te i, kau anu whakamok te tainu iai, te kau kole whekile rigi ke alame fuo, ke mawhai fuo se mawhai kole mungi le tu. Te la kuna whai iai, whai pesea nang le tu whakawapuni. Kan matu kato i matu tataina ni. Sin kau toa whai mamari ni, kau whai kole, ki le tua, e la whale riki tau poru la mari, e la whale riki whakatihu ina, ki le mawhiri le tua le tua. Ti le o ki la whai kole mo ia, na skaura mo fuko na leko, na spawai fuki masa hui. Kai le o ki la whai kole, kaula mo na pati amen. Ti tolu pito iloa, kole amen, kole whakamao ki ia, ki ne i pati le ia, kole whakamao ki ia ki whakola le. O ia na whakamao ki ia i aloku tamana ni losio, ni malo no utatu ke pati amen. Tari na whakamao ki ia ki whakaoki la whai kole, i le inguno Jesu Christo. Amen. Amen. Muito falta isso na rádio.